Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no zoo siab ntau kuv tseem muaj lub caij lub nyoog npaj tau ib zaj dab neeg kev tham lom zem uas yog kuv yuav tham txog ib tug yawg kwv tij co thaum ub uas nws muaj lub npe hu ua yawg Tus Los Hwm no. Es ntu no ces kuv muab tham ua ib ntu pib mus, saib tom ntej no kuv ho tham tau pes tsawg ntu ua ke txuas ntxiv mus rau peb mloog. Zaj ntawm no los kuj yog ib tug kwv tij nyob rau sab teb chaws Nplog hauv sab teb chaws Xam Nwm nws hu tuaj qhia rau kuv, mas kuj yog ib zaj ntev kawg nkaus li thiab, ces kuv muab coj los mus sib txua tham ua ke mus saib tau ntev npaum li cas rau peb mloog. Es lub sij hawm no lawm tod ces peb sawv daws npaj siab npaj ntsws sib coj sab qab mloog ua ke mus. Thaum ub ces txawm nyob rau hauv ib lub zos hu ua lub zos Roob Tauj no. Thaj tsam thaum xyoo 1940 ntawd, mas lub zos Roob Tauj no kuj yog hais tias tseem muaj muaj tsov kawg nkaus li. Kuj tsis muaj leej twg qhia tau hais tias xyov cov tsov no nws yeej ib txwm muaj nyob rau sab teb chaws ntawd, los xyov yog cov tsov no nws ho los rau sab teb chaws twg los li. Yog hais tias tsis yog cov tsov no hla sab tom Nyab Laj teb los, ces yuav tsum yog cov tsov no nqis sab pem Phab Mab teb tuaj thiab nqis pem Suav teb tuaj xwb. Vim hais tias nyob rau puag pem peb ceg av xab xeeb kaum pem, mas thiaj li tseem muaj hav zoov loj, thiab thiaj li tseem muaj tsov coob heev nyob rau pem. Mas thaum twg yog tias muaj tsov los mus tom tau Hmoob tej nyuj tej npua lawm, ces Hmoob yeej yog tias ntshai heev li. Hmoob yeej tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm mus caum thiab mus tua tau tej tsov no kiag li. Vim hais tias nyob rau sab teb chaws Roob Tauj no, ces twb muaj ib co kwv tij Hmoob los twb mus caum tua cov tsov no dua lawm, tab sis mas tsov tseem muab lawv tom tuag li ob leeg lawm thiab. Ces yog li no lawv thiaj li ntshai, lawv thiaj li tsis kam mus caum tua cov tsov no ntxiv lawm, thiab lawv cia li tsis tau luag yuav mus yos tua tsiaj rau puag tim tej hav zoov li lawm. Ces txawm muaj ib tug kwv tij co nws lub npe hu ua Tuam Los Huj no, mas nws yog ib tug neeg loj cev npag thiab muaj zog heev. Nws lub neej ua ntej ntawd los cov Hmoob yeej tsis paub tias xyov nws los qhov twg los li. Ces nws ho los yuav ib tug poj niam Hmoob thiab, nkawd twb muaj ob tug ntxhais lawm. Nws los nrog Hmoob nyob nyob ces nws yeej paub paub hais lus Hmoob heev. Tab sis muaj ib txhia Hmoob hu nws lub npe tsis meej, ces lawv txawm muab nws hu siav npe hu ua Tuam Los Hwm no lawm. Mas tus Tuam Los Hwm no ces nws ho nyob rau puag nram ib lub zos hu ua lub zos Roob Cuam Kawb no. Thaum lub sij hawm ntawd kiag tej zaum nws yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 30 xyoo tej ntawd xwb. Tab sis mas lawv txheej neeg 30 xyoo yav thaum ub, mas lawv yeej tiav tiav neeg thiab lawv yeej paub paub qab hau txaus lawm. Thaum lub sij hawm ntawd Tuam Los Hwm nkawd niam txiv los kuj tsuas muaj ob tug ntxhais xwb. Tus ntxhais hlob lub npe hu ua Nkauj Zuag no, nws muaj li 9 xyoo, ho tus yau lub npe hu ua Paj Ci no, nws muaj li 5 lub xyoo. Tsis tas li xwb, tus Tuam Los Hwm no mas nws kuj yog ib tug maum phaj uas tua nqaij keej heev nyob rau lub caij lub nyoog thaum ntawd thiab. Vim hais tias tus Tuam Los Hwm no mas nws kuj txawj ib co khawv koob dab uas yog nws kawm tau los ntawm nws tej yawg koob lawv los, thiab nws tseem txawj ib co khawv koob yos hav zoov mas zoo heev li. Tab sis yav ua ntej li plaub tsib lub xyoo nram ntxov uas yog thaum xyoo 1935 ntawd, mas tus Tuam Los Hwm no nkawd niam txiv ces nkawd kuj tsuas niaj hnub mus ua liaj ua teb, mus khwv noj khwv haus, thiab mus cuab ntses mus nrhiav noj raws tej nyuag kwj dej kwj ha xwb. Nws kuj tseem tsis tau muaj siab mus yos hav zoov pes tsawg thiab. Muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug tub rog Fab Kis nrog rau plaub tug Hmoob coj kev, lawv txawm tuaj mus sau se txog rau hauv Tuam Los Hwm lub tsev. Ces Tuam Los Hwm nkawd niam txiv tsis muaj nyiaj them se rau Fab Kis. Yog li no muaj ib tug Hmoob thiaj li hais rau Fab Kis hais tias, yog hais tias nkawd tsis muaj nyiaj them se rau peb, ces peb yuav tsum coj nkawd ib tug ntxhais coj mus yuam ua qhev, es coj mus ua zog coj mus them peb tej nqi se no kom tag tso. Yog hais tias hnub twg nkawd npaj tau nyiaj lawm, ces nkawd mam li rov qab tuaj txi nkawd tus ntxhais rov qab xwb. Thaum tus Hmoob hais li no tag, ces lawv cia li mus quab yuam, lawv cia li coj Tuam Los Hwm tus ntxhais mus lawm. Ua rau Tuam Los Hwm nkawd niam txiv ces kuj yog hais tias chim siab heev. Tuam Los Hwm thiaj li nkag los mus rau hauv txaj li ib nyuag pliag zoj. Thaum plaub tug Hmoob thiab tus Fab Kis lawv nyuam qhuav muab Tuam Los Hwm tus ntxhais coj mus dhau plaws rau puag tim ntug zos xwb, ces Tuam Los Hwm twb tso kiag tsib lub qe zeb ya loo tuaj mus nrov npawj rau tus Fab Kis thiab plaub tug Hmoob uas lawv tuaj mus sau se no. Ua cas lawv txawm hnov zoo li lawv ib ce pib tsaug zuj zus, hnov mob ntsia ntsees rau ntawm lawv tej nraub qaum tuaj. Lawv thiaj li mloog zoj lawv tus kheej no, ua cas zoo nkaus li lub qe zeb ntawd xav maj khiav yeev sab nraum lawv daim tawv nqaij no, xav maj hnov mob npaum nkaus li xuas riam coj los luas tej tawv nyuj li lawm xwb. Ces lawv cia li muab lawv cov nra tso plhuav ua ntiaj tseg tag siv. Lawv ncav tes mus xuas npaum li cas los yeej xuas tsis raug, ncav tes mus khawb npaum li cas los yeej khawb tsis txog, thiab lawv yeej mus tsis taus li lawm. Thaum no ces koj hle kiag koj lub tsho, koj thwm kiag koj lub nraub qaum rau kuv saib, ces yeej xav maj pom lub pob zeb khiav yeev loo nkaus li taub teg no, lawv yeej tsis paub yuav ua li cas li lawm. Ces lawv tsib leeg no nyias cia li mus qhau nyias cev pw nthi rau hauv pem teb. Lawv ces cia li nti ntsuab ua iam thiab da lub luam rau ub rau no lawm xwb. Tib lub sij hawm ntawd kiag los yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav tuaj mus dhau kev es kom tuaj pom lawv, es kom lawv ho zoo muab lus xa xov mus qhia rau cov tom qab paub li. Ces Tuam Los Hwm thiaj li khaws xyeem lub sij hawm no, nws thiaj li maj nroos khiav tuaj mus caum lawv. Thaum lub sij hawm Tuam Los Hwm tab tom tawm hauv tsev tuaj mus, ces txawm muaj ib tug tub ruam ruam qauj hais lus ua tab ua tauv, nws ho tawm tuaj mus zaum ntawm lawv tog tsev, ces nws twb pom Tuam Los Hwm tuaj mus dhau lawm thiab. Ces thaum Tuam Los Hwm caum loo qab mus txog ntua tim kev, nws saib zoj no, ua cas lawv tsib leeg ntawd ces twb yuav tuag, lawv pw dav luaj luam lawm xwb. Tuam Los Hwm thiaj li tig xam zoj saib mus rau tom ub tom no, los kuj tsis pom muaj leej twg yuav tuaj mus dhau kev li thiab. Ces nws thiaj li muab kiag nws ib txoj hlab ntaub coj los mus thaiv kiag rau ntawm nws ntsej muag no tag nrho. Nws cia li rho hlo nws rab riam ntawm duav no los, nws thiaj li muab lawv tsib leeg no kem hlab pas ib tug zuj zus, lawv twb tsis muaj zog nti li lawm, ua rau ntshav mas txuas ntso meem mias ntawm tej. Lawv tsib leeg ntawd ces cia li nti nti huaj cheej zom zaws, ces lawv txawm cia li tuag tag rau ntawm kev ntawd lawm. Thaum no Tuam Los Hwm thiaj li mus khaws nkaus tus Fab Kis rab phom, nws thiaj li mus tshawb tsuag tsuag ntawm tus Fab Kis tej hnab ris hnab tsho tag nrho, nws thiaj li mus tshawb tau ib co mos txwv. Ces nws thiaj li ev hlo lawv lub hnab nyiaj uas lawv tuaj mus sau se hnub ntawd. Tuam Los Hwm thiaj li coj kiag nws tus ntxhais, ces nkawd ob leeg cia li khiav kiag rov qab los mus tsev lawm. Thaum Tuam Los Hwm coj nws tus ntxhais los mus txog ntua rau ntawm tus tub ruam lawv tog tsev, ces tus tub ruam nws tseem zaum nws ntawd, nws twb pom Tuam Los Hwm nqa rawv ib rab phom Fab Kis los tib si. Thiab tus tub ruam ntawd los nws yeej pom tau hais tias zoo li Tuam Los Hwm maj kev ceev heev los mus. Ces thaum Tuam Los Hwm coj nws tus ntxhais los mus txog ntua tsev xwb, nws yeej los mus ua ntsej muag puas tag. Nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Ub, koj niam lauj, peb kav tsij sau nra tsuag tsuag tam sim no tso, peb yuav khiav tawm hauv lub zos no mus kom sai li sai lawm xwb. Vim hais tias kuv twb mus muab Fab Kis tsib tug neeg uas tuaj mus sau se puag ta, kuv twb muab lawv tua tuag tag rau puag tim kev tid lawm, mas ntshe peb yuav nyob tsis tau rau hauv lub zos no ntxiv lawm. Es koj kav tsij npaj mus tu nra tso, txawm li cas los ntshe hmo no peb yuav tau maub khiav mus kom dhau li lawm xwb. Thaum Tuam Los Hwm hais li no tag, ces nws tus poj niam thiaj li npaj mus tu nra tsuag tsuag tiav tag. Ces twb yog yav tsaus ntuj zuag thaj tsam li 6 moo ntawd lawm thiab. Ua cas txawm sim hnov twb muaj neeg hauv zos mus ua teb los lawv twb los pom cov neeg tuag tim kev tid, ces lawv twb sib tw quaj khiav cuag tsi los mus rau hauv zos no. Lawv thiaj li mam los mus qw zej qw zos, ua rau zej zog mas ceeb tag. Thaum no muaj ob peb tug txiv neej laus uas lawv tseem nyob rau hauv zos no, ces lawv thiaj li sib tw khiav mus saib saib yog ua li cas tiag no. Ces thaum no Tuam Los Hwm los kuj yog hais tias tau kev txhawj xeeb heev lawm. Nws txawm cia li coj kiag nws poj niam me nyuam, ces lawv thiaj li khiav tawm plaws hauv lub zos Roob Cuam Kawb no mus lawm. Vim Tuam Los Hwm los nws kuj ntshai hais tias nyob tsam ho lam muaj neeg xoom xaim txog nws, ces lawv ho lam tso neeg tuaj ntes nws coj mus tua thiab no. Ces thaum no thiaj li muaj neeg xa xov mus qhia rau nom tswv Fab Kis. Ces twb tau ib hmos tau ib hnub tom qab lawm, Fab Kis thiaj li mam tuaj saib. Fab Kis kuj yog tias chim siab heev li. Ces thaum no Fab Kis thiaj li tau tso neeg tuaj mus xwj tus tswv zos uas nyob rau hauv lub zos Roob Cuam Kawb no, vim hais tias Fab Kis tsib tug neeg sau se tau tuaj mus tuag tag li no lawm, mas tus tswv zos yuav tsum lav thiab yuav tsum sib pab nug sib pab xwj kom tau qhov tseeb, es saib tus tua lawv tsib tug neeg no nws ho yog leej twg tiag. Thaum no tus tswv zos ua tsis tau li cas, ces nws thiaj li tau tso xov tuaj mus sib nug sib xwj tag nrho rau lawv lub zos no. Ces tus tub ruam ruam qauj no nws thiaj li mam hnov txog, nws thiaj li mam qhia rau lawv hais tias hnub ib mas nws zaum ntawm tog tsev no, ces nws twb pom Tuam Los Hwm nqa tau Fab Kis ib rab phom tua pag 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 no los lawm. Thaum tus tub ruam qhia li no tag, ces lawv twb muaj ntsis xoom xais lawm. Lawv thiaj li mam ho mus saib rau pem Tuam Los Hwm lub tsev no, ua cas qhov rooj kaw nti lawm xwb. Lawv mam li hu los yeej tsis muaj leej twg qhib qhov rooj li. Ces lawv thiaj li mam sib sib zog tib lawg ua nws lub qhov rooj qhib plho. Lawv mam li nkag mus saib sab hauv no, ua cas ho tsis yog Tuam Los Hwm lawv mus pw liaj pw teb xwb ho, xyov lawv twb khiav lawv tag puag thaum twg lawm. Hauv lawv tej tsev ces lawv twb muab tej txaj tej chaw yaws tag, lawv twb khiav lawv tag lawm. Thaum no ces lawv thiaj li mam ntseeg raws li tus tub ruam qhia. Tab sis nyob li ntawm Fab Kis tus neeg uas nws raug tua tuag li no, ces nws txoj hauj lwm yeej yog yuav ntsib tej kev phom sij zoo li no thiab. Ces Fab Kis chim chim npau npau taws tag, los lawv kuj ua ib siab kav liam lawm xwb. Tiam sis nyob li ntawm lawv plaub tug Hmoob uas lawv raug tua tuag tag li no, ces lawv kuj tseem tshuav kwv tshuav tij thiab tshuav tej txheeb tej ze. Ces Hmoob yeej mus hlawv xyab hlawv ntawv, Hmoob yeej mus tsawm phem phem kawg li, thiab Hmoob yeej yuav tso neeg tuaj mus caum qab tuaj mus nrhiav, es saib tus Tuam Los Hwm no nws ho khiav mus nkaum rau qhov twg, mus nyob rau qhov twg lawm. Mas Hmoob yuav tsum tuaj mus nrhiav tuaj mus ntes kom tau Tuam Los Hwm coj mus tua xwb xwb li mas thiaj tag. Ces thaum Tuam Los Hwm twb coj nws poj niam me nyuam lawv khiav los mus dhau, lawv twb los mus tau peb hnub peb hmos kev lawm. Lawv thiaj li tau khiav los mus nrog ib co kwv tij Hmoob nyob rau puag nraum lub zos Roob Tauj sab nraum no. Ces ua ntej ntawd mas cov kwv tij Hmoob uas nyob rau puag nraum lub zos Roob Tauj sab nraum no, lawv yeej tsis tau luag yuav mus zom hav zoov rau ib lub hav zoov twg hlo li. Vim hais tias nyob rau sab teb chaws Hav Roob Tauj no, ces kuj yog hais tias tseem muaj muaj tsov heev. Thaum Tuam Los Hwm coj nws tsev neeg khiav los nyob rau ntawm lub zos Roob Tauj no, ces Tuam Los Hwm thiaj li tau Fab Kis rab phom no coj mus yos hav zoov tua tsiaj. Thaum twg yog hais tias nws cov mos txwv tag lawm, ces nws mam li mus sib nug sib nrhiav thiab nws mam li mus yuav mos txwv puag nram tej zos Nplog coj los siv xwb. Vim hais tias thaum lub sij hawm ntawd ces Hmoob coob tus yeej tseem tsis tau muaj cov phom Fab Kis no ntau, tsuas yog qee tus Hmoob thiaj li muaj nyiaj thiaj li yuav tau coj los siv xwb. Thiab ib qho los kuj yog hais tias Tuam Los Hwm kuj ntshai tsam ho muaj Hmoob paub nws thiab, ces tsam lawv ho lam coj Fab Kis tuaj ntes nws thiab no. Yog li no txij li thaum ntawd los ces Tuam Los Hwm thiaj li mus tsis txog rau puag nraum tej zos Hmoob li lawm. Tab sis thaum lub sij hawm uas Tuam Los Hwm los mus nyob rau ntawm lub zos Roob Tauj no, ces nws kuj ib nyuag ntse zog tuaj lawm. Nws yuav mus ib txoj kev twg los nws yeej xyuam xim zoo heev li. Ces Tuam Los Hwm thiaj li coj nws poj niam me nyuam lawv mus ua tau ib daim teb thiab lawv kuj mus ua tau ib lub tsev teb lawv mus nyob pem teb. Muaj ntau zaus ces Tuam Los Hwm yeej mus pw lawm puag nraum nws daim teb li ob peb hmos tej, ces nws mam li rov qab los nram zos no ib zaug xwb. Tej zaum nws kuj los nyob li nram zos no los pw li ob peb hmos tej, ces nws kuj ho rov qab mus pw rau puag nraum teb dua lawm thiab. Thaum Tuam Los Hwm rov qab mus lawm ces nws kuj mus yos hav zoov, nws kuj mus tua tau nqaij coj los rau nws tej poj niam me nyuam noj thiab. Ces twb tau li ib nyuag ntu ntev loo muaj li tsib rau lub hlis, yam li tej niag teeb meem qub twb txias zog lawm. Tsis tas li xwb, txij ntua li thaum Tuam Los Hwm tau coj nws tsev neeg los nyob rau ntawm lub zos Roob Tauj no, ces txawm cia li tsis muaj tsov los nyas tom Hmoob tej nyuj tej npua li lawm thiab. Yog li no cov kwv tij Hmoob thiaj li rov qab tso siab lug rov qab mus ua liaj ua teb thiab mus nrhiav noj nrhiav haus li qub dua. Ces Tuam Los Hwm twb los nrog cov kwv tij Hmoob no nyob nyob rau ntawm lub zos Roob Tauj no tau ntev loo, ntshe twb tau ib lub nyuag laj nyab ntev loo li ntawm tsib rau lub xyoo tom qab ntxiv uas twb yog xyoo 1946 ntawd, ces Fab Kis twb yuav tau tawm hauv lub teb chaws Nplog no mus lawm. Thaum lub sij hawm no ces cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv lub zos Roob Tauj no, lawv txawm niaj hnub mus yos hav zoov rau ub rau no. Ua ciav lawv txawm mus pom Tuam Los Hwm tab tom tuaj mus teev tau ib lub thaj teev dab nyob rau puag tim nws daim teb. Ces lawv txawm mus pom ua cas Tuam Los Hwm pheej mus hlawv hlawv xyab hlawv ntawv rau saum nws lub thaj tas zog. Ces tom qab ntawd Hmoob thiaj li mam paub hais tias, o, tus Tuam Los Hwm no mas nws yog ib tug neeg txawj teev dab heev, thiaj li yeej pom hais tias Tuam Los Hwm mus tua tau nqaij ntau heev coj los rau nws tej poj niam me nyuam noj tas li xwb. Yog hais tias thaum twg Tuam Los Hwm yuav mus yos hav zoov tua nqaij, ces nws yeej tua kiag ib tug qaib muab vom siav siav tag kev, nws muab nqa coj mus fij thiab coj mus laig rau xeeb teb xeeb chaw tag. Ces tag kis sawv ntxov hnub tom qab tuaj ntawd nws txawm kwv loo phom, nws nyuam qhuav mus txog ntua rau puag tim kev xwb, ua cas tib tug npua teb txawm sis khiav quaj ib wg los mus thawj nws lawm. Ces nws cia li tsa loo phom tua tib teg mus ua nws npua teb ntog nrov zawg, nws cia li muab npua teb ev loo coj los mus ua noj lawm xwb. Thaum no cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv lub zos Roob Tauj no, lawv txawm muaj 10 leej zoo los yeej yuav muaj ib leeg phem. Muaj ib zaug ces Tuam Los Hwm txawm tua tau ib tug qaib vom siav siav, nws yuav muab nqa coj mus fij rau xeeb teb xeeb chaw dua no. Thaum Tuam Los Hwm muab tus qaib ntawd nqa coj mus fij rau puag tim nws lub thaj, muab cob rau xeeb teb xeeb chaw tag, ces nws txawm rov qab los tsev lawm. Ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu ua Yawg Pos no, nws kuj nyob rau hauv lub zos Roob Tauj no thiab xwb. Yawg Pos thiab nws muaj ib tug tub lub npe hu ua Teeb no, muaj li 16 xyoo. Ces Yawg Pos nkawd ob txiv tub txawm tuaj muab Tuam Los Hwm lub thaj teev dab nyob rau puag nraum teb nraud tsoo ua nws ntsoog tag nrho piam tag nrho. Nkawd cia li khiav rov qab los tsev. Nkawd txawm los nyob nyob ob tug ua txuj tsis paub ntab ntws txog dab tsi hlo li. Ces tag kis hnub tom qab tuaj ntawd, Tuam Los Hwm txawm npaj kwv phom tso nws yuav mus yos hav zoov tua nqaij no. Thaum Tuam Los Hwm nyuam qhuav mus txog ntua rau puag tim kev xwb, ces ua cas txawm muaj tib tug tsov txaij mas loj heev, hnov tus tsov ua suab nyooj lawm, nkag hnav puag tom txoj ncauj kev tod los mus. Thaum Tuam Los Hwm pom dheev li no xwb, ces nws cia li tig hlo khiav tsis yeej rov qab los mus tsev lawm. Hmo ntawd kiag xwb ces txawm muaj ib tug los ua npau suav rau Tuam Los Hwm hais tias, Tuam Los Hwm, hauv nej lub zos no mas tseem muaj ob tug txiv tub mas nkawd lub siab lim hiam kawg nkaus li na. Vim hais tias nkawd tau tuaj muab kuv lub rooj noj rooj haus tsoo nchuav tag, ua rau kuv tsis tau noj tau haus li lawm, mas kuv yeej tsis zoo siab rau nkawd kiag li ntag. Mam li ib ob hnub saum no xwb lauj, koj yeej yuav paub hais tias nkawd yog leej twg lawm. Thaum tus npau suav los hais li no tag xwb, ces Tuam Los Hwm txawm tsim dheev los. Ces tag kis sawv ntxov hnub ntawd, Tuam Los Hwm thiaj li muab nws zaj npau suav no tham tham qhia rau nws tus poj niam paub. Ua cas lawv nyuam qhuav nyob nyob tau muaj li ib ob nyuag hnub tom qab ntawd xwb, ces txawm muaj ib co niam tub Hmoob lawv twb sib tw khiav quaj cuag dab tsi puag tim ntug zos los. Lawv khiav ua plhu tuag tag los txog tim zos no, ces lawv thiaj li mam los tham qhia rau cov neeg hauv zos hais tias, hnub no peb mus ua teb los txog tim kev tid, es peb tau los pom ib tug tsov muab Yawg Pos nkawd txiv tub tom rau puag tim kev tid. Tus tsov tab tom muab Yawg Pos kwv hlo luag coj mus lawm, ho Yawg Pos tus tub ces tseem ua nruj nriaj rau puag tim kev tid xwb, xyov tsam no nws zoo li cas li lawm lauj. Thaum lawv hnov txog li no ces cov neeg laus hauv zos thiaj li sib tw khiav mus txog ntua rau puag tim kev no. Ua cas twb tsis pom Yawg Pos lawm tiag, ho Yawg Pos tus tub ces tseem ua nruj nriaj dab lub luam ntawm kev, nws txoj sia twb yuav tu. Lawv thiaj li tau sib pab muab Yawg Pos tus tub kwv coj los mus txog tsev. tab sis mas tsov twb muab nws tom raug mob sab heev lawm. Tsov tsuas muab yawg Pos kwv coj mus noj lawm xwb, ces tsov thiaj li muab yawg Pos tus tub tso tseg rau ntawm kev ntawd. Thaum tej teeb meem no tau tshwm sim, ces Tuam Los Hwm thiaj li paub kiag hais tias ob tug neeg uas tau tuaj mus tsoo nws lub thaj teev dab ces yuav tsum yog yawg Pos nkawd ob txiv tub no lawm xwb ntag. Tab sis tom qab ntawd los mus, ces Tuam Los Hwm txawm tsis kam mus tsa dua ib lub thaj teev dab ntxiv lawm, nws tsuas lam mus nrhiav noj nrhiav haus li sawv daws mus lawm xwb. Nyob nyob tau ib nyuag ntu, ces ua cas txawm rov qab muaj muab tsov los mus nyas tom Hmoob tej nyuj tej npua dua lawm thiab. Thaum no cov kwv tij Hmoob thiaj li tuaj thov kom Tuam Los Hwm mus nrog lawv caum tua tus tsov no, tab sis mas Tuam Los Hwm tsis kam, vim hais tias nws twb yog ib tug uas tau teev cov dab cov tsov no dua los lawm, mas tej dab tej tsov no twb paub nws lub siab coj li cas tag lawm. Tsis tas li xwb, thaum yawg Pos nkawd ob txiv tub tuaj muab Tuam Los Hwm lub thaj teev dab tsoo puas tag, ces tej dab tej tsov no lawv twb tsis zoo siab rau Tuam Los Hwm, lawv twb tsis xav los ua zoo thiab lawv twb tsis xav los pab Tuam Los Hwm li lawm. Thaum cov kwv tij Hmoob tuaj thov Tuam Los Hwm los nws yeej tsis kam li, ces lawv txawm tso tseg lawm. Lawv thiaj li mam sib sau tau muaj li tsib rau leej ntawm lawv ib pab nyuag kwv tij ntawd, ces lawv txawm kwv phom zoj zeeg, lawv yuav mus caum tua kom tau tus tsov no xwb xwb li. Muaj ib qho uas yog ntawm peb Hmoob txoj kev mus caum tua tsov li no, mas vim yog tias peb Hmoob cov laus thaum ub, yog hais tias tsov los tom leej twg tej tsiaj tej txhu lawm, ces tsuas yog nws ib cuab kwv tij thiaj li nrog nws mus caum tua tus tsov ntawd xwb. Nyob li ntawm lwm leej lwm tus uas tsis yog tsov los muab lawv tej nyuj tej npua li no, ces lawv yeej tsis nrog luag mus caum tua tsov ib zaug li. Vim hais tias yav thaum ub ces Hmoob yeej ntsib ntsib tej teeb meem uas mus caum tua tsov li no, ces tsov twb muab lawv tom tom tuag ib ob tug dua los lawm. Thiab ib qho mas yog hais tias luag tsis yog yus tej kwv tij txheeb txheeb, ces luag yeej tsis lam nrog yus mus caum tua tsov ib zaug li. Lawv yeej paub hais tias mus ces yeej muaj kev ploj kev tuag xwb xwb li. Vim hais tias nyob rau sab teb chaws roob tauj no, ces kuj yog hais tias muaj muab hav xyoob thiab hav tauj nkaus xwb, ces tseem tab tom zoo zoo rau tsov khiav mus nkaum es tsov yuav npaj dhia tuaj mus tom yus lawm thiab xwb. Ces thaum lub sij hawm ntawd cov kwv tij Hmoob ntawm tus tswv nyuj no lawv thiaj li tau mus caum tua tus tsov no. Lawv tau mus pom ib tug neev tsov mas yeej yog hais tias loj heev, ntshe yeej xam maj luaj nkaus li ib tug neev taws ntxhw li ntag. Thaum lawv mus caum caum mus nrhiav tau lawv tus nyuj no, ua cas tus tsov ho tsis noj, tus tsov cia li muab tso tseg twj ywm, tus tsov nyuam qhuav khiav kiag dhau plaws mus lawm xwb. Ces lawv txawm mus cawm kiag ob rab phom Hmoob rau, vim hais tias nyob rau xab maim thaum ub ces Hmoob yeej tseem tsis tau muaj cov phom Fab Kis zoo zoo li tom qab no. Ces thaum lawv mus cawm kiag ob rab phom tag nrho rau, lawv thiaj li nce kiag mus nyob rau puag saum ntoo zov. Lawv kuj tsuas yog mus nce tej tsob nyuag ntoo siab zog txij ntua li saum ru tsev tej no, es kom zoo tua tsov xwb. Ces lawv txawm mus zov zov ib nyuag chim tau ntev loo, ua cas txawm sim hnov tus tsov quaj quaj los lawm ntag. Tab sis mas tus tsov no ces yeej cuag li yog ib tug tsov dab xwb, ces nws txawm muab nws lub suab zais es kom nrov ntxhe mus rau puag tim sab hav zoov puag tim ub tuaj xwb. Qhov tseeb tiag ces tus tsov no twb los mus txog ntua rau ntawm thaj chaw uas lawv nce ntoo zov ze ze ntawd lawm. Lawv mloog mloog npaum li cas los zoo nkaus li tus tsov tseem quaj deb deb puag tim sab roob tid tuaj xwb. Ces tus tsov txawm quaj kiag li ob peb suab nyooj lawm tag nrho. Yeej yog hais tias hnov ntsoov tus tsov quaj ua hav yeem lawm puag tim ib sab kaum hav tuaj xwb. Ces lawv txawm npaj phom qhov qoov nyob twj ywm tos ntag. Lawv tseem nyob saum ntoo zov zov mloog mloog seb ib pliag tus tsov yuav los li cas ntag no. Ua cas tos lawv nco xwb, ces tej nyuag ntsis xyoob thiab tej nyuag ntsuag ntoo uas nyob qis zog ib ncig hauv, ces twb dam nrov nqag to los mus lawm. Lawv mam li hnov ua cas noog daj twb quaj ceeb zom zaws, ya zom zaws puag saum tej. Ho tej tsob nyuag ntoo uas lawv nce mus zaum rau saud, ces yeej xam maj hnov co ua zog koog los mus ti nkaus rau saum lawv zaum saud tib si. Lawv mam li tig zom zaws mus xam xam hauv tej qab ntoo no. Ub, ua cas pom tib lub nrab qaum xub pwg tsov mas txaij zees, ho twb los mus txij ntua rau saum tej nyuag ntsis xyoob lawm. Ua cas tus tsov no yuav mus loj ua luaj li? Ib sim neej laus li no yeej tsis tau pom dua ib tug tsov uas yuav loj tag npaum li no dua los li. Ua rau lawv ces ib ce tshee na, lawv twb tsis tau luag nti, tsis tau luag ua pa tag nrho. Lawv xam maj cia li ntshai kiag, yeej tsis muaj ib tug yuav kam tua tus tsov no li, vim lawv cov phom ces yog tib cov niag phom hmoov tshuaj xwb, thiab ntshe yeej yog lawv nyob qis dhau heev lawm, tsam lawv ho tua tus tsov tsis tuag, ces tus tsov tseem yuav dhia tuaj muab lawv tib si thiab no. Lawv saib ntsoov mus, thaum tus tsov los mus ti nkaus rau ntawm tus nyuj, ces tus tsov cia li ntsiab nkaus tus nyuj nqa hlo, zoo ib yam nkaus li tej nyuag miv ntsiab nas nqa hlo mus lawm xwb. Lawv mam li hnov lawv ob rab phom txhais nrov pig pag hauv qab ntoo tuaj, tab sis mas tus tsov twb tsis niam txob tawv dab tsi hlo li, tus tsov twb dhia tus tsov mus lawm. Thaum no ces lawv mam li sib tw tua phom pig pig pag pag lawv qab mus, ces xyov tus tsov twb dhia mus rau ces kaum hav twg li lawm. Thaum no lawv yeej yog hais tias ntshai heev, ces lawv txawm ua siab rov qab los mus tsev lawm. Ua cas zoo nkaus li nyuam qhuav tau li ob peb nyuag hnub tom qab ntawd thiab xwb, Ces txawm sis ho muaj rau ib tug tsov los mus tom kiag lawv ib tug heev nyuj dua lawm. Ces thaum no tus tswv nyuj uas tsov los tom nws tus nyuj no, nws kuj tsis yog tus tswv qub lawm, nws muaj lub npe hu ua Zoov Txiab no. Nws thiaj li muab nyiaj coj los mus ntiav kiag Tuam Los Hwm. Nws thiaj li thov kom Tuam Los Hwm cia li mus caum tua tus tsov no xwb xwb li. Yog hais tias lawv tseem tua tsis tau tus tsov no thiab, mas ntshe lawv lub zos no yeej yuav muaj teeb meem ua ntu zus mus li xwb. Tab sis mas Zoov Txiab tuaj thov thiab tuaj ntiav npaum li cas los Tuam Los Hwm yeej tsis kam ces nws yeej tsis kam kiag li. Nws tsuas hais rau Zoov Txiab hais tias, peb yeej nyob ua ke koom zej koom zos thiab peb yeej yog kwv yog tij lawm, ces koj tej nyuj los yeej yog ib yam li kuv tej nyuj thiab. Tiam sis raws li kuv saib mas tus tsov no ntshe nws yuav tsiv heev. Kuv thiaj li xav hais tias kuv txoj sia yuav tseem ceeb dua li koj tej nyiaj thiab koj tus nyuj lawm. Kuv los kuj tseem tshuav poj niam tub se thiab es nej tsis txhob tu siab, tej zaum kuv yuav tsis kam nrog nej mus caum tua tus tsov no. Thaum Tuam Los Hwm hais li no tag los tus tswv nyuj Zoov Txiab ntawd yeej tsis zoo siab li. Ces Zoov Txiab thiaj li hais tau ib los rau Tuam Los Hwm hais tias, hais li no rau koj xwb los mas, yog hais tias koj los nrog peb nyob ua kwv ua tij, es koj xav maj tsis kam yuav nrog peb mus caum tua tus tsov no li, ces yuav tsum yog koj teev tus dab tsov no thiab koj yug tus dab tsov no lawm xwb. Mas yog hais tias tom ntej no peb tej nyuj tej npua tseem pheej raug tsov los muab tom tas li thiab, ces peb yeej yuav nrhiav teeb meem rau koj xwb xwb li ntag na. Thiab peb los yeej tsis paub tias xyov koj ib txwm nyob qhov twg los, peb yeej tsis paub tias xyov koj kwv koj tij yog leej twg li. Mas yog tias ib hnub tom ntej no los muaj teeb meem dab tsi tuaj txog rau koj, ces peb yeej tsis pab koj kiag li ntag. Thaum Zoov Txiab tuaj thov tau ntev loo, Zoov Txiab tuaj hais li no tag, ces Tuam Los Hwm cia li ua tsis tau tes lawm. Yog li no Tuam Los Hwm thiaj li tau lees lus thiaj li tau txais Zoov Txiab qhov nyiaj, ces nws thiaj li yuav npaj nrog cov kwv tij Hmoob no mus caum tua tus tsov no. Ces tib hmos ntawd kiag xwb Tuam Los Hwm txawm ua ib zaj npau suav hais tias, ua cas nws tseem nyob nyob nraum nws lub mos kaum tsev xwb, ces txawm cia li muaj ib tsob ntoo vau hlo qhov twg los mus ntaus tib teg rau Tuam Los Hwm ib sab xub pwg no, ua rau nws tus qais xub pwg dam daws, nws cia li zaum ntua quaj da luam lawm xwb. Thaum Tuam Los Hwm tsim dheev los, ua cas nws tseem hnov mob ib zaj ntawm nws sab xub pwg no. Ces tag kis kaj ntug hnub ntawd thaum Tuam Los Hwm sawv los, ces nws txawm muab tham tham qhia rau nws tus poj niam tag, nws thiaj li mam rov qab xav txog nws txoj kev txhaum uas thaum ub nws tau tua tus Fab Kis thiab tua plaub tug Hmoob. Nws thiaj li mam suav suav ntiv tes xam xam saib saib raws thiab caij nyoog no, ua cas zoo nkaus li hnub no txawm yuav poob los mus ncaj rau tib hnub uas thaum ub nws tau tua tus Fab Kis thiab tua plaub tug Hmoob lawm tiag sub. Thaum Tuam Los Hwm saib saib pom li no tag, ces zoo nkaus li nws txawm cia li tsis tshua kaj siab pes tsawg lawm. Ces Tuam Los Hwm thiaj li mus hlawv tau ob peb tug xyab, nws txawm muab coj mus cheb cheb ntuas ntuas tag, ces nws txawm muab coj mus txhos rau puag nraum sab qhov rooj mus kaum tsev lawm. Thiab nws kuj mus dam tau ib rev nplooj, ces nws txawm muab coj los mus rhav rau ntawm ib sab qhov rooj. Nws muab ua chaw caiv mus li ob peb hnub tom ntej no, es saib zoo li cas tso. Ces ib nyuag pliag ntawd xwb txawm pom ob peb tug kwv tij Hmoob nrog rau Zoov Txiab ob tug tub, lawv txawm tuaj txog zom zaws. Tab sis mas tus tswv nyuj kuj tsis nrog lawv tuaj, nws tsuas txib kom nws ob tug tub nrog lawv mus xwb. Thaum ntawd Tuam Los Hwm tus poj niam los nws kuj sawv los ua tshais ntawm qhov cub ntawd thiab. Ces Tuam Los Hwm thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, koj nyob no ces saib wb ob tug me nyuam kom zoo zoo os, nyaj peb tsuas mus li ib chim tej xwb ces peb rov qab los lawm os. Thaum Tuam Los Hwm hais li no tag ces nws thiaj li sawv tsees, nws thiaj li nrog cov kwv tij Hmoob no lawv sawv kev mus caum tua tsov lawm. Thaum lawv taug taug qab mus ces lawv txawm mus pom ib txoj lw, yeej yog tias pom ib tug neev tsov mas loj heev, ntshe tus tsov no nws yuav tsis yog tus qub zaum tas los lawm. Thaum lawv mus nrhiav kiag tau txoj lw uas pom tus neev tsov ntawd xwb, ces Tuam Los Hwm thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tsuag tsuag tag nrho. Nws thiaj li muab kiag plaub tug ntsia xyoob coj mus ntsia kiag rau plaub tug neev tsov ntawd tag nrho. Ces lawv txawm caum loo tus tsov ntawd qab ceev nrooj mus. Lawv mus zoj li ib nyuag pliag xwb, ua cas txawm sim hnov tus tsov nyooj lawm quaj tsis deb puag tim ib sab hav zoov tuaj lawm. Lawv thiaj li rov qab caum ceev nrooj raws lub suab tsov ntawd mus. Thaum lawv mus txog ntua rau puag nram ib koog hav tsawb qus, ua ib lub nyuag kwj ha, muaj ntsis ua hav iav tseem tsawv. Tab sis zoo nkaus li hnub ntawd muaj ntsis pos huab tsawv thiab, ces yeej hnov tej nyuag lwg poob nrog tub tauj puag saum tej los mus. Tsis tas li xwb, nyob rau puag nram lub nyuag kwj ha hav iav nrad, ces Hmoob twb tuaj mus txiav txiav tsawb coj los pub npua lawm thiab. Ces Hmoob twb mus txiav tau ib co nyuag xyoob ntau ntau coj los mus sib tum rau ntawm lub nyuag hav iav ntawd tag, es kom lub nyuag hav iav ntawd thiaj li tsis txhob nyam nyam rau saum yus tej hauv caug no, es kom thiaj li zoo tsuj hla mus rau lawm sab tid. Ces thaum Tuam Los Hwm lawv caum qab tuaj mus yuav txog ntawd, tus tsov twb hnov, tus tsov twb ntshai lawm. Tab sis mas tus tsov no kuj yog ib tug tsov loj thiab muaj zog heev. Tus tsov no xam maj muab lawv tus heev nyuj kwv loo, muab nqa hlo hla mus dhau plaws rau sab tid tib si lawm. Lawv thiaj li mam saib zoj mus rau sab ntug hav tsawb sab tid no, ua cas txawm pom tib tug tsov lub nraub qaum mas txaij zees. Tus tsov tseem tab tom muab lawv tus heev nyuj kwv hlo mus txiav raws ib plas nyuag hav tsawb, tus tsov twb yuav mus dhau rau sab roob tom ub lawm. Ces Tuam Los Hwm thiaj li nyob sab tim no tso kiag nws rab phom Fab Kis, tso qos qoos mus tua tib teg ua nws ntob nkaus saum tus tsov lub nraub qaum xub pwg no. Hnov tus tsov quaj ib suab nrov mlaug no, zoo li tus tsov lub zog ntaug kiag tam sim, ntshe tus tsov raug mob lawm, Ces tus tsov thiaj li tso plhuav tus nyuj tseg, pom tus tsov cia li khiav daj li dhau plaws mus lawm xwb. Lawv thiaj li mam ho khiav vij voog hla mus txog ntua rau sab tim tus nyuj. Ces Tuam Los Hwm thiaj li hais rau lawv hais tias, tej zaum tus tsov no yuav raug mob sab heev lawm, ces cia nws mam li mus tuag nws lawm xwb, peb tsis txhob caum qab mus lawm. Vim hais tias tsam no los twb yuav tas lub caij tsaus ntuj, twb tsis zoo sij hawm rau peb yuav caum qab mus lawm. Es tos li ib ob hnub saum no tso, peb mam li rov qab tuaj mus caum, mas tus tsov no thiaj li yuav tsis tshua tsiv lawm, peb thiaj li yuav tua tau. Vim hais tias tam sim no mas tus tsov no raug mob lawm mas nws yuav tsiv heev, ces cia peb tsis txhob caum qab mus lawm es peb rov qab xwb ntshe yuav zoo dua. Thaum Tuam Los Hwm hais li no tag, ces Zoov Txiaj ob tug tub txawm teb ntua hais tias, tsis tau hos, kuv txiv twb pom xeeb ntiav koj lawm, mas koj yuav tsum mus tua kom tau tus tsov no xwb xwb li hos. Yog tias peb tseem yuav rov qab mus tsev es tseem yuav mus nyob tos li ob hnub saum no thiab, es ua li tus tsov no tseem yuav mus nyob qhov twg tos peb thiab no mas? Peb kav tsij khaws xyeem thaum tus tsov raug mob li no es tus tsov tseem mus tsis tau deb ntag, thiab peb yuav tsum caum qab mus tua kom tau tus tsov no xwb xwb li na. Thaum Zoov Txiaj ob tug tub hais li no tag, ces muaj peb tug kwv tij uas lawv tuaj ua ke ntawd los lawv kuj hais ib yam li ob tug tub no hais thiab. Ces Tuam Los Hwm kuj ua tsis tau li cas, nws thiaj li caum loo qab mus. Ces lawv cov kwv tij Hmoob no lawv thiaj li sib raws zom zaws mus lawm thiab. Thaum lawv taug taug raws tus tsov ntawd txoj lw mus li ib nyuag pliag xwb, ua cas zoo li txoj lw txawm cia li mus ploj rau puag tim ib koog hav tauj ntxhov ntxhov heev lawm. Ces lawv twb hnov zoo li tus niag tsov twb nyooj nyooj puag tim koog niag hav tauj tim tuaj lawm thiab. Thaum no cov kwv tij Hmoob ces yeej yog tias ntshai heev, lawv thiaj li hais rau Tuam Los Hwm hais tias, saib tam sim no koj yuav ua li cas lauj? Tsam no ces peb tau chaw ti lawm. Tuam Los Hwm thiaj li teb yam li nws twb chim siab tsawv rau lawv hais tias, kuv twb qhia rau nej lawm ne, hais tias yuav zoo li no ntag no ne. Txawm li cas los tsam no peb twb ho caum qab tuaj txog lawm thiab, ces nej nyob twj ywm tim qub qab no tos. Kuv muaj phom zoo, ces cia kuv mam li maj mam nyas mus xauj saib tus tsov mus nkaum li cas lawm tso. Yog tias peb mus coob coob, nyob tsam tus tsov ho tsis tuag, ces tus tsov yuav cia li lam dhia tuaj. Thaum no ces peb ho yuav ceeb, peb haj yam yuav tsis paub tua tus tsov lawm. Ces cia nej nyob twj ywm tim no, es nej yeej meem npaj nej cov phom tos thiab. Thaum Tuam Los Hwm hais li no tag, ces nws txawm muab nws rab phom coj los saib ib lwm zoo zoo tag, nws kuj nkaug mas txwv tib si rau lawm. Ces nws txawm maj mam nyas tuaj tim no mus. Thaum Tuam Los Hwm nyas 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 mus yuav luag txog rau puag tim koog hav tauj ntxhov ntxhov tid xwb, ces ua cas txawm hnov kiag ib lub suab txiv neej hais lus laus tsawv tuaj rau Tuam Los Hwm hais tias, Tuam Los Hwm, hnub no koj kuj tuaj tau zoo caij zoo nyoog kawg, koj twb tuaj txog lawm ces cia wb ua ke mus, es wb yuav mus sib hais plaub, thiab koj yuav mus hais koj rooj plaub ntag os. Thaum Tuam Los Hwm tau hnov meej meej li no, ces nws tseem soj soj xam xam mus, saib lub niag suab ntawd ho yog leej twg tiag, es puas yog neeg los yog dab tiag no. Ua cas tos nco xwb ces tus tsov twb ya loo daj li pem ib tsob nyuag hav tauj tuaj mus mos ntho Tuam Los Hwm, ua rau Tuam Los Hwm ces twb tuav tsis yeej, phom twb poob nthav tam sim. Cov kwv tij Hmoob nyob puag sab tim no ntsia ntsoov mus pom, ces tus tsov dhia daj li tuaj mus npuav nkaus Tuam Los Hwm ib sab xub pwg no, muab tib xos, muab Tuam Los Hwm nchos kiag ob peb teg tag nrho xwb, ces tus tsov txawm muab Tuam Los Hwm tso plhuav tseg. Tus tsov txawm cia li ua ib siab tuag zooj nyoos rau ntawd li lawm thiab. Thaum cov kwv tij Hmoob pom li no, ces lawv mam li pib tua phom pig pig pag pag puag tim qub qab no tuaj. Lawv mam li sib tw khiav tuaj mus txog ntua no, saib ces Tuam Los Hwm txoj sia twb yuav tu, nws ib ce twb daj tag, plhu twb ntshaus tag. Ces lawv cia li sib pab muab Tuam Los Hwm kwv coj los mus tsev. Thaum lawv los mus twb tsis tau txog tsev, ces Tuam Los Hwm txoj sia twb tu, nws twb tuag ua ntej lawm. Thaum lawv kwv Tuam Los Hwm los mus txog ntua tsev, ces lawv cia li muab nws kwv coj los mus tso rau sab nraum mos kaum tsev no xwb. Lawv yeej tsis paub tias xyov yuav muab nws coj los mus ua kev cai dab qhuas li cas li. Ces txawm muaj ib tug yawg Hmoob laus laus, nws lub npe hu ua yawg Xaiv Zeb no, nws kuj nyob ua ke rau hauv lub zos no thiab. Nws thiaj li tuaj hais rau tus tswv nyuj hais tias, txawm li cas los twb yog tim nej tus nyuj ntag, mas nej thiaj li tau tuaj ntiav nws, es nws thiaj li tau mus tuag li no lawm. Mas nej yuav tsum tau sib pab leg, es nej yuav tsum ua kom tau ib lub ntees zoo rau nws thiab. Thaum yawg Xaiv Zeb tuaj hais li no tag, ces tus tswv nyuj thiaj li tau tuaj sib pab ua me ntsis kev cai tag rau Tuam Los Hwm, ces lawv txawm muab Tuam Los Hwm kwv coj mus faus lawm. Thaum Tuam Los Hwm tuag tag, ces tus tswv nyuj uas tau tuaj mus leg tej dab tej qhua no, ces nws txawm cia li tuaj muab Tuam Los Hwm rab phom Fab Kis txeeb thiab muab khuj nqa coj mus ua nws tug lawm. Vim hais tias tshuav Tuam Los Hwm tej poj niam me nyuam lawm xwb, ces lawv tsis paub siv tej riam tej phom no lawm. Ces tus tswv nyuj uas yog yawg Zoov Txiab no, nws txawm tsis hais tias nqa tau lub rab phom mus ces coj mus cia coj mus siv twj ywm xwb hos. Ntshe tej niag Hmoob laus thaum ub ces muaj ib txhia lawv pheej tseem xav hais tias nyob tsam tej niag phom no ho lam muaj dab muaj xyw thiab. Nyob li yog hais tias tsam tej thaum yus ho xav muab tej phom ntawd coj mus siv coj mus tua thiab, ces tsam tej phom ntawd ho lam ua yuav tuaj raug yus thiab no. Ib qho tseem ceeb mas twb vim yog hais tias tej phom Fab Kis no mas kuj yog muaj tsawg tsawg tus thiaj li muaj nyiaj thiaj li mus yuav tau coj los siv xwb. Ces yawg Zoov Txiab kuj yog hais tias ntshaw ntshaw Tuam Los Hwm rab phom no heev, ces nws txawm muab Tuam Los Hwm rab phom no coj mus fij rau pem nws lub thaj xwm kab, muab coj mus zwm ua nws tug lawm. Yog li no Tuam Los Hwm ntu ib Ces kuv tsuas muab tham los mus cheem tseg li no xwb. Peb mam li ho npaj siab sib cav sab qab mloog mus rau ntu ob, seb ho puas yuav lom zem li cas. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua. Tshuaj ntsuab tshwj xeeb, nws paub txog ib yam tshuaj uas yuav los pab tau rau seem kev muaj mob los ntawm kev ua nkauj ua nraug sib kis, lossis peb hu hais tias mob kas cees thiab mob ki li vas no. Yog hais tias nej leej twg ho muaj tej mob xws li hnov chua chua leeg, hnov nej tej nqaij laim laim, hnov zoo li xuas koob nkaug ib teg ib teg, hnov nkag ziav li tej hmob qaib nkag, lossis hnov kub kub nej tej tes tej taw, thiab hnov nruj nruj nej tej leeg xub pwg. Yog hais tias nej tus kheej lossis nej ho paub leej twg muaj tej tug mob zoo li hais los saum toj no, nej tsis txhob txaj muag thiab nej tsis txhob ua siab qeeb. Xov tooj hauv qab no. Cov tshuaj kuv siv nws twb zoo, cov tshuaj kuv siv nws tsis tau tag tab sis mas nws twb zoo tu qab lawm. Zoo thiab tij laug, zoo thiab. Tij laug, tag kis no kuv hnov tau koj siab tshaj plaws li, ua koj tsaug ntau ntau.